Иахьа Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультура хан аҟны имҩаԥысит ауаажәлар реизара. Уи иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны атәылахьчара актәи аминистр Владимир Аршба. Анаҩс ирылацәажәон ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьеи асоциалтәи, аекономикатәи, абзазаратәи зҵаарақәа. Аизара иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа. Ҳауаажәлар ргәы иалоу, иахьаарго, иарбан зҵааразаалакгьы акы ҳавымсыкәа, аиаша еибаҳҳәап, ҭаацәаҵас ҳаицәажәап, ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәап, лкаақәак ҟаҳҵап ҳәа, абас абри изку еиқәшәароуп иахьатәи ҳаиқәшәара. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, абар 10 шықәса инареиҳаны ҳауаажәлар агәҭынчымра роуеит. Еицәаҳҵар егьа иаԥсам, ҳауаажәлар еикәшахеит. Ҳа ҳаиԥш иҟоу амилаҭ ихәыҷу аҽеиқәшара, уи аҳәынҭқарра ацәыӡроуп иаанаго. Ҳарҭ абыргцәа абра ирацәаҩны итәоуп, уаашәаҩык ирықәгәыӷуа Очамчыра араион абыргцәа рхеилак иалоу ауааԥсыра. Еиӷьу, еицәоу ҳара ҳмилаҭ рҿы акәым, амилаҭ дуқәа рҿгьы ыҟоуп. Аха ҳара абарҭ амилаҭ дуқәа иахьа аҳәынҭқаррақәа реибыххараҿы убырҭ ҳхы рыламӡыкәаны иҳамоу ахьыԥшымреи азхаҵареи абри пату ақәҵаны, ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа зхы ақәҵаны иахьа иҳамоу аԥсҭазаара ҳзаазгаз абарҭ адамра хыла еимырскәан ҳаизхәыцны, ҳауаажәлар ҳаицәажәаны, иаку зҵаарак ахьы акылсра азыҳәа сшәыҳәоит абыргцәа рыхьӡала. Иахьатәи ҳаамҭа ҳазҭагылоу, ус уахәаԥшуазар, 19-тәи ашәышықәса алагамҭаз Қьалышьбеи Чачба даныԥсы ашьҭахь, иҷкәынцәа аҳра еимакны ҳауаажәлар неибадыршьыз. Убысҟаноуп ҳауаажәлар амшын нырцәҟа аԥхьа, зегь раԥхьа ацара хықәкыс ианроуз, избанзар, арӷьарахь ақырҭцәа ҳхьыԥшын, армарахь Урыстәыла, амшын нырцә аҭырқәцәа, арҭ дара зегьы ирҭахыз ҳалдыршарц акәын. Ҳара ҳауаажәлар аҳәоуеиқәшәара ахьырзыҟамҵаз иабзоураны, абас ҳауаажәлар иахьа ҳхаҭарнакцәа ицқьаны атәым ҳәынҭқарра иалаԥсоуп. Сара уаҩ бырг иаҳасабала сызлашәыҳәо убриоуп. Абри ҳауаажәлар хаҭарнакцәа аҳәынҭқарра 30, 40 ҳәынҭқарра аҟынӡа иахьыҟоу, иалаԥсоу, абра ҳара ҳхымҩаԥгашьала агәыхь даҳмырхьып абарҭ. Избанзар, убырҭ рызынтәык зегьы иахьынӡаҳдыруа, абра рыԥсадгьыл ахьаа даргьы рхьаауп. Ҳара абраҟа ҳзымеицәажәакәан, уара, сара ҳәа ҳаигәҭасуа, ахыбра ҳаҩнамлаӡакәан, аулицақәа рҿы ҳангыланы, ажәытә 25 шықәса раԥхьа иқәҳцаз ишыҟарҵалоз еиԥш, амитингқәа ҟаҵо ҳалагар, ҳауаажәлар рзыҳәа иԥхашьароуп. Ҳара абра абыргцәа Очамчыра араион иалахәу, иара убас араионтә напхгарақәа рҟынтәи абыргцәа рхеидкыла ҳаиқәшәахьеит Аҟәа, Гагра инаркны Тҟәарчалынӡа. Абри рызынтәык зегьы ҳауаажәлар абыргцәа ргәы иалоуп. Абырг иҳәатәы хазымҵо, уи иани иабигьы рҳәатәы хеимҵозар акәхап. Аҳәара шәысҭоит, шәаҳҭоит, аиҳабыра рахь иҟоугьы, аоппозициахь иҟоугьы ҳауаажәлар шәоуп. Ҳара аибашьраан ҳаикәшаны ҳаазгьы, иахьа иҳамоу аиааира ҳазгаӡомызт. Убри азыҳәан амаҭ зхы-зыԥсы ҳақәызҵаз ҳаҷкәынцәа рыԥсы сакәыхшоуп, адамра ахыла иҳамырсып, убырҭ ҳарызхәыцны, хәыҷык ахымҩаԥгашьа аиаша ҳанылап. Аиҿагылара ҩыџьа аишьцәа рыгәҭа ану даара ихьмыӡӷуп акыр. Аҩбатәи иҟауҵои, узысуада, иқәуцода, иуҭаху, избан? Ҳара ҳабжьара абри аҩыза зҟаларыз, абриаҟара миллионла, 5 миллионк ынаӡоз ақырҭуа ҳаиааины, аиааира анаҳга, аҳәынҭқарра анҳаҭәаршьа, ҳхы зланыҟәҳамгарыз ибзианы. Иабаҳҭахыз абри аҩыза аҿагыларақәа? Даара сара сгәы ишалоу еиԥш, анацәа зегьы ргәы иалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иԥа дҭахама, иашьа дҭахама, иаҳәшьа, зегьы дара роуп, иҭахазаалакгьы ҳауаажәлар ракәын. Убырҭ ирыхьчеит абри Аԥсынра иахьа ҳара ҳазлахәмаруа, исҳәо ажәа даара ихьанҭоуп, аха алахәмарроуп ҳәа сҿы. Уи бзиаӡам. Адәагәҭан угыланы аҳәынҭқар иҿы даныҟала, дарбанзаалакгьы уажә иҟоу иоума, ицаз иоума, иаауа иоума, иҟны уара уҩналаны уажәа хәҭа анузымҳәа, ажәлар рыла исыӡбоит ҳәа, ажәлар реинҟьароуп ари иаанаго. Ибзиаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵара. Зегьы ҳазхәыцроуп, убрахьгьы абрахьгьы ҳәа абри еилыхран иҟоу убысҟан сара аӡәк сцәа сҭаӡыӡоит. Сара сеиԥш згәы зыхьуа рацәаҩуп, абри ателехәаԥшра ҳанахәаԥшуа убысҟан дықәҵаа, дцаат ҳәа зҳәақәо, зҿы иҭыҵыз убри аҷкәын сара убыс дысыԥхьаӡон, анаџьалбеит, зеиԥш хшара бзиоузеи, ажәлар рыҟны абри аҩыза ҳәаны, ажәлар еичырчаны, иурықәԥартә еиԥш иҟоу ажәа ануҿыҵ, уи анкылара даара ицәгьоуп. Уи нызымкыло ажәлар, иҟалап, убырҭ рҩызцәа хәыҷык, ну, шәгәы иалымсын, аха иласу хәыҷқәа ыҟоуп, егьиуп, аҿар ыҟоуп, егьиуп, изымхәыцуа убри аҟара ажәа, ахьанҭа аҳәара цәгьоуп адәахәҭа. Иҟарымҵааит ушьҭарнахыс аҳәара шьҭасҵоит сара сыхәҭаахьала, абра Очамчыра араион анацәа рыхьӡала, зԥа дҭахаз иоума уи, гәхьаак змам ҭаацәак ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом абри аибашьра иахҟьаны. Аибашьра иахҟьаны иҭахаз нахысгьы шаҟаҩы рыԥсҭазаара рыԥсаххьаз, шаҟаҩы инвалидцәа ҳамоузеи. Убырҭ абри аҩыза аныҟалах, ҳара ҳхы ҳара ҳазахәаԥшуа ҳахьыҟоу даара гәыхь дууп. Насгьы еиҭа исҳәарц исҭаху, абри аԥсахра ҳәа анырҳәа, нас, уи аԥсахрақәа реиԥш, ишәаҳаит уи зегьы ишырҳәаз еиԥш, иҟалахахьан урҭ рҩызцәа, Грац ҳаинықәганы инырышьҭуаз егьиуаз. Ажәларгьы иҳаҳахьеит уи ҳара зегьы. Ҳагәы анҳархьуазгьы аҟан, абри дыршьҭуеит, аха дышԥарышьҭуеи ацҳа аҟны днаганы? Уажәы закәанла абри аҩыза аныҟалах, ҳаззымхәыцуеи убырҭ дзырышьҭыз? Убырҭ ажәлар ҳара ҳҟны иааны изеибашьны, ршьа абра икаҭәаны, абра адгьыл рҽамырдазар ҳаԥсынтәыла ҳара ҳхақәиҭра азыҳәан, ҳара ҳаиқәдырхарц азыҳәан абриаҟара хҳәаатәызма убри? Уи сара ажәлар абзиара шәзыҟалааит, уи нас дасу дшазхәыцуа сыздырам, аха сара даара гәыхьла сазхәыцуеит, убырҭ аҷкәынцәа иҭахаз, убрахьынтәи иааз, урҭ агәыӷьра цәгьоуп иахьа, аӡәгьы ҳгәы иалымсааит, убра, уара иухшаз дышьҭым, ма уашьа дышьҭа еибашьра ыҟоуп ҳәа аҳәара, аӡәгьы иаҳҭахымхар ҟалап, аӡәы ишьҭра. Ҳара ҳмаҷуп, уаа маҷқәоуп, убарҭ ацхыраара рзыҳәоуп ҳәа, убырҭ аӡы шаҟаҩы агада ирны ианаауаз, ахьҭаха, аҵааха, урҭ зегь ҳхамышҭыроуп. Убри азы мацара, убырҭ раҳаҭыр аҟынтәи мацара ҳалақәа хҩаны ичҳатәымгьы ҳачҳароуп ҳара. Сара Кәыҷбериаԥҳа Аманда шәаԥхьа сықәгылоит Очамчыра араион аҿар рыхьӡала. Ишаҳдыруа еиԥш, иахьа ҿыц иҳаргыло адемократиатә ҳәынҭқарраҿы иҳамоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Ҳәарада, иҟам аҳәынҭқарра ҿыц урҭ ауадаҩрақәа зқәымшәахьоу, уи апроцессқәа аԥсабаратә ҟазшьа рымоуп. Иахьа ҳҿари ҳауаажәлари ҳаԥсадгьыл аҩныҵҟа имҩаԥысуа аполитикатә мыҟәмабарақәа даара ирызҿлымҳауп, аинтерес рзаҵоуп, ргәы былуеит. Ҳара еилаҳкаауеит аҳәынҭқарра ӷәӷәа ҩымз-хымз рыла ишузмыргыло, иҟоу ауадаҩрақәагь мышкала ишузымӡбо. Аха иаҳбарҭоуп шьаҿа-шьаҿала аиҭакра ҿыцқәа шалагало, ишымҩаԥысуа азакәанқәа реиҭарҿыцра, аԥсҭазаара аҳаракыра ахагаларазы еиуеиԥшым ашьаҿақәа шыҟаҵо. Ҳраион аҿар ахьӡала ишәасҳәоит. Ҳара ҳаҿагылоит ииашам, иԥшӡам аинтернет абызкаҭаха ахархәара. Идырны ҳаҟоуп аинтернет адаҟьақәа рҿы ажәлар еилазго, ргәалаҟазаара зырцәгьоу, амц рылазгало, аҳәынҭқарра адестабилизациа, ахымҩаҭымҭәара аганахь ҳшырго. Уи, ҳәарада, анегативтә процессқәа ирышьаҭоуп. Ҳарҭ иаҳбоит имҩаԥысуа аусура. Абар, ԥшьышықәса рыҩныҵҟа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари рзы ирылшо шыҟарҵогь ҳбоит. Ҳарҭ ҳганахь ала ажәа шәаҳҭоит, ҳамч зықәхо, ҳаԥсадгьыл аиӷьратә процессқәа ҳашрыдгыло. Аӡәы ихала аҳәынҭқарра изыргылаӡом, уи имазароуп ҳауаажәлар рыцхыраарагьы. Ҳаҭыр зқәу ҳхадара, ҳасасцәа, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа шәареи ҳареи иҟаҳҵо ҳшьаҿақәа уи ҳаԥсадгьыл аҭоурыхуп. Иахьа ҳхы шымҩаԥаҳго ала иҟало аҭагылазаашьа нас ҳҿар аланхароуп уаҵәы. Идырны ҳаҟоуп аԥеиԥш лаша шаҳзыԥшу, зегьы аӡәыкны ҳаидгылан ҳшьаҿақәа ҟаҳҵалар. Ибзианы ижәдыруеит, сынтәатәи ашықәс ҳазхысыз мариаӡамызт. Уи амзызқәа рацәаны иаман, иахьоуп ҳанаҿу аихшьаалақәа рыҟаҵара. Ашықәс иалагӡаны еиҭасҳәахуеит, апроблемақәа рацәан, аха агәра шәсыргоит, иаҳуалԥшьаз зегьы рынагӡара ашықәс аҩныҵҟа иҳалшеит. Иааркьаҿны ишәасҳәоит, абра Жәлар Реизара адепутатцәа Очамчыра араион иалышәхыз агәра жәгазгьы абра итәоуп, избоит. Декабр мзазы иҟаз аиԥҟьарақәа, ижәдыруеит, аҩныҵҟатәи аиԥҟьарақәа Очамчыра араион абиуџьет аганахьала аԥсыӡ иахҟьама, даҽа мзызқәак ирыхҟьама, проблема дуны иқәгылан. Убысҟан аҳәынҭқарра ахада адҵас иҳаиҭеит, иазышәԥшаа алшара, ашықәс аҩныҵҟа улафахәыла ҳарҵаҩцәа роума, егьырҭ акатегориақәа еиԥҟьара ҟашәымҵакәа ҳәа. 30 миллион инареиҳаны алагала ҟаҵан абиуџьет аԥсахра ҳаналагоз, 30 миллион инареиҳаны Очамчыра араион иазоужьын, ашықәсгьы хыркәшан, иманшәаланы, еиԥҟьарада. Уи адагьы ишәасҳәар сҭахуп абри аинвестпрограмма ҳаззырҳәо, 2017 ашықәс, нас 2019-тәи, 20 уажә иахьа иацҵаны аусура ҳазцо, хылаԥшрада иаанҳмажьӡеит Очамчыра араион. Ибзианы иаҳдыруеит Очамчыра араион, Гал араион, Тҟәарчал араион ирымоу апроблемақәа шырацәоу. Раион цыԥхьаӡа иугозар, проблема ахьыҟам ыҟаӡам, аха еиҿаурԥшны иугозар, еиҿаурԥшыша рацәоуп. Иахьа Гагра араион акурорт аганахьала аҭагылазаашьа бзиазар, иахьа Очамчыра араион уи усҟак амҽхак амаӡам. Убри инамаданы аҳәынҭқарра ахада ианакь адҵас иҳаиҭо, аминистрцәа реилазаара Очамчыра араион ахылаԥшра бзианы иашәҭа ҳәа. Иааркьаҿны сазааҭгылоит иара аинвестпрограмма амҽхакгьы. Иахьа Очамчыра араион уахәаԥшуазар, 2017, 19-тәи ашықәсқәа рпрограмма иҳалшоз ала иаҳарбеит шәгәы иҵхоз асоциалтә проблемақәа жәпакы. Иахьа ахәыҷбаҳча ргылара Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа инхо актив араион ибзианы ижәдыруеит, амҽхак ырҭбааны аргылара ҳаҿуп. Иахьа Ҭхьына ақыҭаҿы ашкол аргылара иаҿуп. Иахьа Очамчыра араион иахьаҵанакуа ихыркәшоу амҩақәа ыҟоуп, ҳазлагараны иҟоу амҩақәа ыҟоуп. Абра қыҭацыԥхьаӡа ахада шәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, издыруеит ибзианы хаҭала аиԥыларақәа анҳамазгьы ишьҭышәхуаз азҵаарақәа зегьы. Иахьа ҳқыҭаҿы раԥхьаӡа иргыланы иӡбатәу апроблемақәа ҳҳәынҭқарра ахада адҵас енагь иҳаиҭоит, шәареи ҳареи ҳанеиԥылогьы ҳалацәажәоит ари ҳамҩақәа рҭагылазаашьа, ҳалашара азҵаара, нас ҳӡымҩангагақәа реиқәшәыршәара. Абарҭ рыххырхарҭак ҟаҵазар, ҳқыҭақәа аԥеиԥш бзиа рымоуп ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Анаҩс нас ицәырҵуа азҵаарақәа урҭгьы рыӡбара ҳаҿызаауеит. Араион аҩныҵҟала иугозар, абри ашықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҩныҵҟа апроблемақәа рацәаны иҟоуп ақыҭанхамҩа аганахьала. Ашықәс ҳаналагоз абус лимитла иазгәаҭаны иҳаман раионцыԥхьаӡа 5-5 миллион рзоужьны раԥхьаӡа абри иҳамаз аԥара абас еизыхәшаны, аха убри Очамчыра араион иазоужьыз алимит ҩынтә реиҳаныгьы ихаҳарҭәааит, избанзар аҳәара ҟазҵаз адгылара ҳашәҭ ҳәа ақыҭанхамҩа министр идҵаалаз даара ирацәахеит. Урҭ зегьы иҟарҵаз арзаҳал ҳзадымгалазаргьы, жәпакы алшара ҳауеит арыдгылара. 15 миллион аҟынӡа иааидкыланы зегьы угозар, абас ацхыраара Очамчыра араион ахь дәықәҵара ҳалшеит. Аинвестпрограмма аганахьала иугозар, абри кредит ҳасабла аҳәынҭқарра иауаз алшара инамаданы, Очамчыра араион аганахь анаплакқәа ҿыцқәа раартра азыҳәан иазоужьыз аԥара маҷӡам. 400 миллион иреиҳауп абри ҩышықәса ирылагӡаны аус здаҳуло анаплакқәа. Ижәдыруеит ибзианы Аратәы ақыҭаҟны иаарту анаплакы, ижәдыруеит ибзианы иахьа уаҵәы ҳазыԥшуп аартра Кындыӷ ақыҭаҿы имҩаԥысуа аусқәа, уаагьы 300-бжаки миллион инарзынаԥшуа иазоужьуп. Абри зегьы зыҟаҳҵо абыс аҳәынҭқарра ахадагьы дҵас изҳаиҭо убриоуп, есышықәса маҷ-маҷ шьаҿа-шьаҿала араион иаиуа адотациа хымԥада иазоужьхоит есышықәса, сынтәагьы иҳарбеит, аха иара араион амчала, шьаҿа-шьаҿала аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьхароуп. Ҳауаажәлар аус ахьыруа аҭыԥқәа ҟалароуп. Абиуџьет иаиуа аԥарақәа, иара ахатә ԥарақәа, хатә мазара есышықәса иацлозароуп. Ашықәс иарбаны иҳамаз Очамчыра аганахьала абиуџьет иарбаз, иара уи адагьы, ижәдыруеит ибзианы, арезерв ҳәа иҟоуп, аҳәынҭқарра ахада инапаҵаҟа иҟоуп арезерв, аминистрцәа реилазаараҿгьы арезерв хәыҷык ыҟоуп, убарҭ зегьы рныхра Очамчыра араион, иара егьырҭ араионқәа зегьы ахадацәа иҟарҵоз аҳәара инақәыршәаны, излаҳалшоз ала, иаартны, имӡаӡакәан абыс ацхыраара иҳалшаз ҟаҳҵеит. Иашоуп, уи апроблемақәа зегьы аӡбаӡом, аха агәра ганы сыҟоуп, ҩаԥхьангьы абри аус ианацаҳҵо, абыс приоритет ҳасабла иахьа ҳазҭгылар иаҳҭаху азҵаарақәа азгәаҭаны, уи аԥхьатәи арҿиара, нас лыҵшәас иаҳнаҭо ҳраион азы, ҳажәлар рзы абас хшыҩла ҳазнеир, есышықәса ҳапроблемақәа маҷхоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Неужели мы, нация, которая, другие нации с нас брали пример, всегда поражались нашей мудростью, нашим терпением, нашим взаимопониманием, нашему гостеприимству, сегодня мы собираемся здесь и решаем вопрос, брать штурмом что-то там, здание или кого-то, или не брать, воевать нам или не воевать. Я вот слушаю уже 25 лет, мы, граждане Абхазии, слушаю выступления многих руководителей партии. Партий у нас приблизительно столько же, сколько, не знаю, народности здесь живёт. И ни от одного, поймите вы меня правильно, ни от одного я не услышал слова, которое объединило их всех. Знаете, один великий поэт сказал такие слова: «Легко народом управлять, если он одной страстью увлечён». Вот пока у нас не будет одной цели, одной страсти, понимаете, мы никогда не объединимся, никогда к определённой цели не придём. К великому сожалению, это так. Аҳәынҭқарра хадас исҭо Уаԥстәыла сыҟан. Сара ари ахҭыс шәурҭгьы сыздыруамызт, ирыԥсахыз, дызусҭоу, дабатәиу. Ҳаннеи, нас аҷкәынцәа ахьҭахаз ашәҭшьыҵәрақәа анықәаҳҵоз, анацәа ааины абри аҳәынҭқарра иаԥхьа шьамхыла игыларц иалагеит, иҟалаз сзеилымкааит сара аԥхьа. Аха нас уа ҳаннеи, аизара анааҳарт, дара рҳәынҭқарра хада дҩагылан убыс иҳәеит: абарҭ анацәа рыхьӡала, Уаԥстәыла ажәлар инхо рыхьӡала, ҭабуп ҳәа шәаҳҳәарц ҳҭахуп, ашьра зқәыз хҩык ҳҵеицәа ахьеиқәшәырхаз. Нас еилыскааит ак шыҟаз, аха зны уи ҭҵааны исыздыруамызт убри аус. Ҳара ҳаалаган, уи аформа иаҳҭаз зегьы ижәбоуп, аиҿагылара, аибашьрахь ахы ҳархеит. Сара убри азы ацәаныра сымоуп хәыҷык, иаӷьны сцәажәарц саҭашәымҵан, сеиҳабацәа абыргцәа, ҳара аԥсуаа, аԥсҭазаарахь зхы кыду милаҭымшәа схы иабо иалагеит. Ҳара аԥсуаа хәыҷык аизаарахь зхы кыду милаҭушәа схы избо салагеит. Очамчыратәи аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аӡәымзар аӡә дласырҟәыр сҭахӡам, аха ишәгәаласыршәо. 2013-тәи ашықәс аҟынӡа, иара 13-тәи налаҵаны, 2 миллиардки 900 миллиони еиҳаны ҳбиуџьет ҳзышьҭымхӡацызт. Ҳара иҳадаҳкылоз ацифрақәа еиҳан, аха 2 миллиардки 900 миллиони еиҳаны абиуџьет алшара амоуӡеит. Уи аамҭа азыҳәан есышықәса, ажәбатәи ашықәс инаркны, 13-тәи иҟынӡа уахәаԥшуазар. 3 миллиард, 4 миллиард, 5 миллиард. Урыстәылантәи ацхыраара анауаз, аинвестпрограмма ҳәа изышьҭоу ала. Иҳанаҭеи? Ҳбиуџьет иацнаҵама уи аԥара? Капеик иацнамҵац, иагымхазар. Ҳара хышықәса рыҩныҵҟала Урыстәылантәи иҳауит, хышықәса ртәы 5 миллиардки 500 миллиони. Ҳбиуџьет 5 миллиардк рҟынӡа ҳара ҳхатәы џьабаала иҳарҳауа аԥара ишьҭыҵыртә еиԥш иҟаҳҵазар. Уи цәгьоуп. Шәа шәазхәыц. Аҭагылазаашьа ҳара ҳҟны мацара акәӡам иахьа иуадаҩу. Урыстәыла иуадаҩуп, адунеи аҟны зехьынџьара иуадаҩуп, аха ҳара иҳнымԥшыр ауӡом аҭагылазаашьа. Аинфлиациа захьӡу еизҳазар, Урыстәылатәи аԥара амааҭи адоллари реизыҟазаашьа иаҳа-иаҳа ҳа ҳаамҭа азыҳәан ҳаннеи аҳәынҭқарраҿы еицәамхозҭгьы еиӷьхомызт, аҵыхәтәаны хәыҷӡак илаҟәит, аха уи ҳамыхәаԥшӡакәан ҳара ҳбиуџьет аизырҳара ҳаҿуп. Издыруеит уи дшазымхо. Уигьы маҷуп, аха рыцҳарас иҟалаз абиуџьетгьы акәӡам изызхәыцуа. Рыцҳарас иҟалаз ҳауаажәлар ракәӡам ҳа ҳзызхәыцуа, ԥыҭҩык. Ҳа ҳзызхәыцуа ҳҭыԥқәа рахь рыхынҳәра. Амал еиҭах убрахь ҳнапы ҳзалшьындаз. Ареванш агара. Иахьа абрахь санаауаз ус исаҳауеит, Очамчыра дызцо ауаа ирылеиҳәарц, адәхьатәра дцоит ҳәа. Адәхьатәра џьара сцаӡом. Аконституциа, аԥсуа конституциа излаҳәо ала, 10-тәи ашықәсанӡа аҳәынҭқарра анасыҟоуп. Изылшо егьырҭ ашықәсқәа раан дааины ижәлар днарывагылан, аус иуртә еиԥш аус аҟаиҵар. Ихадароу ҳәа исыԥхьаӡо. Исаҳауеит, Урыстәыла ҳаларҵоит, аҳәаақәа аԥырхырц иаҿуп, абиуџьет Урыстәылатәи ауп иҳамоу. Урыстәыла аӡәымзар аӡәгьы ҳалаиҵарц игәы иҭаӡам. Иаартны ишәасҳәап, аиҳабы Урыстәылатәи иареи сареи ҳанеицәажәо, иаартны иҳәоит, уара ишәыхьи, шәҳәынҭқарра шәыргылартә еиԥш аҭагылазаашьа шәхы изашәымҭои? Ҳшәыцхрааит, знык, ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә, шәхы шәақәу шьҭа шәаргьы. Иаартны еиҭах исҳәарц исҭаху акы заҵәык ауп. Уи ани аполитикатә хәмаррақәа ирҿқәоу ԥыҭҩык, ма ибзиаӡаны еилыркаауеит, ма агаӡара рыхьуеит. Аамҭа иҳамоу кьаҿӡам. Аполитикатә ԥсҭазаара ианакәызаалакгьы имариаӡам, иара аамҭакгьы амоуп. Иахьа Урыстәыла иахагылоу аҳәынҭқар дыҟанаҵы, ҳаргьы ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп абри аамҭа ҳхы иаҳархәартә еиԥш аҭагылазаашьа шаԥаҳҵаша. 24-тәи ашықәс ааигәахоит ирласны. Уи нахыс иарбан политикатә ҟазшьа ишьҭырхуа Урыстәыла аӡәгьы ҳаздырӡом. Шәааи ҳҽеибаҳҭап, шәааи ҳаидгылап, шәааи аус еицаҳуп, мап аӡәгьы ицәысымҵыц. Аха аҵыхәтәантәи аҭагылазаашьақәа иҟалаз, уи политика усӡам, уи ҽыҵган, аҳәынҭқарра ацәшәаара иазку аусқәа ракәын. Сара ахара схараҵан ҳәа изҿқәоу ԥыҭҩык ахара сацәшәаӡом. Исхаразар, ишахәҭоу ала исызныҟәон аҳәынҭқарра, азакәан ишаҳәо ала аус сақәдыршәароуп. Аха агәра згоит, шәаргьы агәра шәсыргар сҭахуп, аконституциа излаҳәоз ала сықәныҟәоит. Исаҳауеит, ма лукаво дырзырԥсахи, аамҭа зыргеи, лукавогьы, егьырҭгьы зегьы рыԥсахрақәа зызкыз хаҭала ҳашьцәа ауаԥсаа ракәын. Сыжәлар сымҭиит, сыдгьыл сымҭиит. Исҭаху акы заҵәык ауп. Уаҩҵас, ҳарҭ зегь ҳаизыӡырҩны, мҩак ҳаицықәларц. Сара анахь сахәо, даҽа џьоукы арахь аган иавалан игәамҵ-хамҵуа, урҭгьы ҳауаажәлар роуп, ҳашьцәа роуп. Ари ҳанеибашьуада ҳаибаҭахымзар? Аибашьра анцоз ҳаивагылан, аӷа ҳаниҿагылаз ада ҳаибаҭахымзар, нас изаҳҭахуи аҳәынҭқарра иҳаргыло? Ирдыруазароуп зегьы ибзиаӡоу. Аҽрыӡган ԥшаакәын, шәааи, ҳус еицыҟаҳҵап. Аполитика ианакәызаалакгьы аамҭа нҵәоуп. Ҳазҿқәоу ҳарҟәаҵны, ҳәоу еибыҭан, аурыс ҳәынҭқарра иахьа макьана иҳадгылоу, ҳхы иархәаны абри аҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш амҩа ҳалқәлароуп. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Амал рацәаӡам иҳамоу. Аха иҳамоу ҳара ҳҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш, иҳазхартә еиԥш иахьатәи азыҳәан иҟоу. Иахьа ҳара ҳхатә ԥара иҳарҳауа 5 миллиард ҳәа аншәасҳәоит. Уаҩҵас ҳмаҟақәа аархханы, аусура ишахәҭоу ҳалагар, 10 миллиардк рҟынӡа ҳара ҳҳәынҭқарра иаҳартә иҟоуп. Иахьа аналог ашәахтәқәа, афондқәа хыԥхьаӡарада ирацәоуп. Шәааи, ҳаицныҟәаны иҟаҳҵап ҳәа рыдгалара саҿуп. Иара ҳаизара адепутатцәа рҿы сықәгылан исҳәозгьы, шәааи, ҳаидгылап, шәааи, абри амҩа ҳақәлап, ҳԥара ҳаиҷаҳап. Атәанчаҩы иԥара иацҵатәуп рҳәеит, ауалафахәы шьҭыхтәуп рҳәеит. Аԥара зырҳауа ҳауаажәлар шәоуп. Шәа ишәырҳаз, шәара ишәылшаз ауп аҳәынҭқарра ҳауааԥсыра аҟынӡа инагӡо. Ашәахтәқәа ашәара рҭахӡам. Афымцалашара атәы мчыла ҳаҿуп аизгара. Адгьыл ашәахтәқәа рхыԥхьаӡара есышықәса еиҵамхозар, еизымҳаӡеит. Иабантәи иаанаго аҳәынҭқарра? Ауаҭах ҳашәҭ. Хыбрада ҳаанхеит, ҳаҩны блит, ҳгәараҵәҟьа ицеит. Излаҳаргылои ауаҭах? Излаҳаргылои аҩнқәа? Ҳбиуџьет уи аҩыза аҭагылазаашьа амамзар. Апатриотра аганахьала ацәажәара азыҳәан хәба ҳамоуп. Аҳәаа ауртыр ҟалом, аналог ашәахтәқәагьы, аиҭакрақәагьы рызегьы абри ашықәс алагамҭа азыҳәан зегь даҽакала амҩа ҳшықәло. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Иӷьычуа наҟ днаскьароуп, аус дақәыршәатәуп, аус зымурц зҭаху, баба унаскьа, уаҳԥырхагамхеит. Ани цәажәарала мацара ԥыҭҩык зхы иазырхәо аҭагылазаашьа, урҭгьы еилыркаароуп рцәажәара аҵыхәтәа шыԥҵәо. Зегь раҵкьыс иуҿагыларц иалаго ԥыҭк зоухьоу роуп. Аԥара архынҳәра рҭахӡам. Иргеит знык, иргеит ҩынтә, иргеит хынтә, иргеит ԥшьынтә, иззаҳамгарызеи? Нас, издыруада, иахьатәи аҳәынҭқар дҳаԥсахыр, иааиуа даҽакала ҳаизныҟәап, уигьы издыруада, ԥыҭраамҭак ашьҭахь, нас даҽа ак ҳҿишьыр ҳәа. Иҟалаӡом уи аҩыза аҭагылазаашьа. Абри зегьы еилкааны, абри зегьы даҽакала ҳазнеиртә еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгароуп. Аԥсны иқәынхо ахы инаркны аҵыхәанынӡа рызегьы, оппозициа далоума, даҽаџьара дыҟоума, аҳәынҭқарраҟны аус иуама, рызегьы еиҟараны сырзыҟоуп. Ҳауаажәлар роуп, ирыцҳашьатәуп, ирыцныҟәатәуп, аха азакәангьы шыҟоу дырны, азакәан иаҳәо ала ҳақәныҟәартә еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгалап. Ҳныҳәақәа макьана инымҵәаӡац, аха ҳныҳәақәа раҵкьыс ҳус еиҳахартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳаур иаҳа еиӷьуп. Ҭабуп, абзиарақәа шәымазар. Ауаҩы аус ахьиуа иара итәы наигӡароуп. Дамхтәума, дамхтәуп, даҭатәума, даҭатәуп. Араҵәҟьа ишәҳәоит, аԥара ргеит, егьит, иабоу абри асписокқәа изаҳамбои, асписокқәа изгаз акредитқәа? Иҟашәҵарои, уи проблемаӡам, ауаҩы акредит ахьигаз цәгьаӡам, аха есымша, ԥыхьатәи аиҳабыра ныҟәаз ирҳәон, уажәы ирҳәон, уара, иҟашәҵа, акьыԥхь ианышәҵа, ирбап зегьы изгаз, иаазгаз. Сара усазҵаауазар, ус гәаанагара сымоуп. Хаҭала акәӡам, хаҭала абри Баҭал иоуп, хаҭала иҟаӡам, ҳара асистема аус ауроуп, џьара аԥхьаҟа ҳцарц азыҳәан. Аӡәгьы иҭахӡам асистема аҟаҵара, апрезидент даларбган дкаужьуа, дуршәо, дыбналан дцо, уи бзиаӡам. Ибзиаӡам, егьаҭахӡам, са сгәаанагароуп ишәасҳәо, аҟаҵарагьы аҭахӡам. Сара адунеи аҭоурых аҿы анымлаӡац, Книга рекордов Гиннесса иануҵартә иҟоуп, МВД ақәлан аминистр дахырҳәеит, идҳарбааит ҳара аҿар. Убри хаҵаран убас ирыдыркылоит аҿар. Абыргцәа иахьа ус иҟалеит, иара уи зынӡагьы аҭахӡам уи. Шьҭа абырг уаҩ диазҵааз. Абыргцәа ус иҟалеит, ус цхыраагӡоуп, саргьы сбыргуп, сара 64 шықәса сырҭоуп. Изеицәааӡо, бжаҩык ҳаҿар зегьы ыҟами, бжьысны иҟами? Аҩыжәреи анаркотикқәа хҭарымки? Хҭарымкӡеи, Баҭал? Уара уами изҳәаз, уара ателевизорла сахәаԥшуан, абри аазго ачара иқәҵатәуп ҳәа. Уара, Европа акы ыҟоуп, аха Европа абаҟоу, Аԥсны абаҟоу? Ҳара ҳхәыцшьа ҽакуп, ҳменталитет ҽакуп. Ус ахьысҳәо шәгәы иалымсааит, аха ҳара убас ҳҟалеит уажәы. Хаала, ҟәышрала ацәажәара аӡәгьы ҳадаҳкылаӡом. Убра ҷкәына хәыҷык иҳәеит, жәаха гәаԥиоуп ҳәа сыҟоуп, аҟамчы рҭахуп ҳәа. Аҟамчы уи са сзыҳәан имҳәаӡеит, уара узыҳәан имҳәаӡеит. Уи ззиҳәаз изҭаху ыҟоуп. Аҟамчыҵәҟьа акәым, уи символҵас иҳәеит иара. Абри иҟоу амитингқәа, абри иахәома аҳәынҭқарра ашьақәыргылара? Уара иуҳәеит, уи шәаргьы иҟашәҵахьан. Аԥхьа иҟазҵада Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа даныршьыз? Иҟазҵада, Баҭал? Убри атрадициан убрахьынтә иаауеит, убри ирбеит ажәлар, иауазаап рҳәа. Ара Баҭал ишиҳәаз еиԥш, аӡәы ҳицәшәаны, аӡәы ихьчандаз ҳәа акәӡам ҳаззааз. Ҳаззааз уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Еицәаҳамтәуп ҳҭагылазаашьоуп ҳазлацәажәо. Ҳара иаҳҭаху акы заҵәык ауп, уахь иҟоугьы, арахь иҟоугьы ҳәа, абри аилыхра иҟоу нҵәандаз наҟ, аӡәыкны ҳҟаландаз.